Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mawa uno muli ndine Yvonne Tamanda Phoya. Poyamba na image yake. President Mutharika komanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ali mdziko la South Africa. Abambo ambiri kuti sakuonetsa chidwi pa ntchito zolimbana ndi nthenda ya AIDS mdziko muno. Ndipo nyumba ya malamulo yavomereza ndondomeko yatsopano ya chuma cha boma yomwe tsopano yafika pa 8.5 trillion kwacha. Tsopano nazinkhanizi mwa tsatane. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ali mdziko la South Africa. Mtsogoleri uyu pamodzi ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika anyamukira pa bwalo la ndege la Bakili Molozi International ku Blantyre. Ananyamukira kumeneko madzulo. Akuluakulu ena aboma omwe anapereka mtsogoleri uyu anaperekeza mtsogoleri uyu kuphatikizapo mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi, mkulu wa polisi mdziko muno komanso anthu ena akufuna kwabwino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wati boma loonetsetsa kuti mabanja onse omwe akhudzidwa ndi mvula ya mkuntho yomwe yaononga nyumba ndi katundu m'madera ena boma la Mangochi alandire thandizo loyenera. Dr. Ansah alankhula izi mmodzi mwa Mnekasya mdera la moto mfumu yaikulu Jowe ku Mangochi pamene amayendera anthu omwe akhudzidwa ndi ngoziyi potsatira mvula yomwe inavumba sabata latha. Malinga ndi Dr. Ansah, boma likuyika chidwi pa ntchito yoonetsetsa kuti thandizo zosiyanasiyana kuphatikiza chakudya likufikira onse omwe akhudzidwa ndi ngoziyi pofuna kuchepetsa mavuto omwe amakumana nawo mu nthawiyi. Owen Mavula akufotokoza. Pa 23 November 2025, mvula ya mkuntho inaononga nyumba komanso katundu osiyanasiyana wa mabanja opyola 300 m'boma la Mangochi, omwe ambiri mwa anthuwa ndi ochokera mmodzi mwa moto mfumu yaikulu Jowe. Ngozi inasiya anthuwa manja ali nkhosi kusowa pogwira kamba kuti katundu wawo anaonongeka, ndipo mabanjawa akhala akupempha thandizo la chakudya, zofunda ndinso ziwiya zothandizira ntchito za ukhondo. Posatira pempholi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anakayendera mabanja omwe akhudzidwa ndi ngoziyi, komwe kupatula kuwapatsa uthenga wa chilimbikitso, anthuwa awapatsanso matumba achimanga, mabulangete komanso ziwiya zothandizira ukhondo. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu walonjeza anthu onse okhudzidwa kuti boma kudzera ku nthambi ya Dodma liwonetsetsa kuti aliyense yemwe wakhudzidwa ndi ngoziyi alandire thandizo loyenerera. Zinyumba zimene zagwa kuno zilipo 324. Tayendera zinyumba zomvetsa chisoni ndi zakuti zinyumbatu zinazi ndizomangidwa osati nthawi yayitali. Nyumba ina anamanga zaka zitatu zapitazo, nyumba ina angogonamo sanathendishaka. Ndiye boma ndilokhudzidwa komanso ndilofunitsitsa kunena kuti anthu afikiridwe, kunena kuti athandizidwe kuti aone kuti adzabwerere m'manyumba mwawo. Paulendowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wapemphanso anthu omwe akukhala m'madera ngozi kuti achoke ndi kupita m'madera akumtunda pofuna kupewa ngozi za mtunduwu maka munyengo ino ya mvula. Mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo thandizoli ndi a George Maganga amudzi mwa Nekasi. Ndili osangalala chifukwa choti chiyambireni sanabwerepo mtsogoleri kumuzingati kuno kuzayendera anthu amene zawaonekera zangozi ngati zimenezi. Chimene ndachiona kuti amayiwa mtima umene wasausiye. Malingana ndi nthambi ya Dodma, mabanja opyola 2000 ndomwe akhudzidwa ndi ngozi ya madzi mdziko muno chiyambireni nyengo ya mvula chaka chino. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha Malawi kuti kugwiritsa bwino ntchito mvula yomwe tikulandira ndi kusamalira minda kuti dziko lino lipeze chakudya chokwanira.
Dr. Ansa amayankhula pa bwalo la sukulu ya primary ya Chamasowa boma la Tcholo pomwe amanayendera anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi kutsatira mvula ya mphepo ya mkuntho yomwe inagwa mdera la Mfumu Chikhwaza, Samuti komanso Mchacha. Wachiluka mtsogoleriyu watsimikizira anthu onse omwe akhudzidwa ndi ngozi za dzidzidzi mdziko muno kuti boma liwathandiza. Mawanja pafupifupi 371 ndiwo akhudzidwa ndi ngozi yomwe yadza kutsatira mvula ya mphamvu yomwe yagwa sabata ziwiri zapitazi. Ngati boma tikupempha anthu kuti amene ali m'madera amene amakhala ndithu chaka ndi chaka akudziwa kuti madzi amasefukira asamukiretu apite ku mtunda. Komanso anthu ayambe kuyang'ana kuti zinyumba zawo azilimbikitse kunena kuti kukabwera mphepo ya mkuntho iwo zinyumba zawo zikhale zili zolimba. Thandizo limene timapereka ngati mwaona lero tapereka bikiri, tapereka mbale, timayesetsa kuti tipereke zinthu zoti ziwathandize, komanso tapereka chakudya. Koma chachikulu timapereka mabulangete, timapereka maplastiki ofulolera nyumba, koma chachikulu nchonena kuti tikunena kuti kusintha kwa nyengo. Kusintha kwa nyengo kumene kuti amene tikusinditsaso nyengo ndife anthu omwe. Mmalo mmene mumayenera kuti mukhale mitengo mulibe mitengo idadulidwa. Tiyeni anthu tiphunzire kuti pamene tadulapo tidzale mtengo. Ndipo tili ndi mitengo ngati ya mango imene mamera pena paliponse nthawi inoti tikudya mango. Tionetsetse kuti tisangodya mango aja ndikutaya mbewu ya mangoyo, koma tidzale. Ndipo tikadzala mango aja timaona kuti mango timadya zipatso, komanso tikasadzira timapeza nkhuni, komanso timapezanso mthunzi onena kuti tikafuna kuti tipume timakhala pansi pa mthunzi. Koma tikaona manyumba ambiri amangokhala pa mtetete palibe ndi mtengo ndi umodzi omwe. Ndipo mu dziko lino kunakhazikitsidwa kunena kuti pali tsiku lodzala mitengo. Tisadikire boma lokha kunena kuti tsiku lija ndi lero. Tiyeni nyengo ya mvula imene imatithangatira kutsirira mitengo imeneyi. Komanso pali mitengo ine jasifuna madzi kwambiri. Tikazika imangomera payokha. Tiyeni tikhale anthu okonda dziko lathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa lero ayendera anthu omwe akhudzidwa ndi mvula ya mkuntho mmodzi mwa Group Village Headman Mthukuso mboma la Nsanje. Dr. Ansa akuyembekezekanso kukagawa chakudya ndi zinthu zina kwa maanja omwe akhudzidwa ndi mvulayi. Ndipo masana lero wachiwiri kwa mtsogoleriyu akayenderanso anthu mboma la Chikhwawa komanso kugawa chakudya ndi katundu wina pa sukulu ya primary ya Namalindi. Pakadali pano DC wa boma la Nsanje wati boma kudzera ku nthambi yake ya Dotma mogwirizana ndi mabungwe oyima paokha lakonzeka kupereka thandizo la chakudya kwa maanja oposa 26,000 omwe alibe chakudya mbomalo. Amwandira kufotokoza. Muchikhwawa titaona malingana ndi malipoti onse omwe anapangidwa anatipeza taona kuti nambala ya anthu amene afunika chithandizo. Ndi choyambira ndithokoze boma chifukwa choganizira anthu akuno ku Nsanje kuti athandizike ndi nkhani ya chakudya. Kutengera ndi malipoti amene alipo amene anapanga aemvake kuno ku Nsanje anthu amene akufunikira thandizo la chimanga kuti athandizike mabanja 26,234 moti kalembera wa anthu amenewa anachitika kale komanso chimanga chilipo kuno ku district. Chifukwa plan ya malo amene tikaperekere chimanga chimenecho district muno tinayo kale andi pali malo pa 50 amene kuzakhala kukugawira chimanga chimenecho. Ndipo ogwirizira udindo wa SC wa boma la Chikhwawa Dr. Gloria Mumba wati manja oposa 43,000 ndi omwe akuyembekezeka kuyamba kulandira thandizo la chakudya lomwe boma kudzera ku nthambi ya Dotma iyambe kupereka mbomalo. Dr. Mumba akufotokoza.
Kuchikwawa titaona malingana ndi malipoti onse omwe anapangidwa anatipeza taona kuti nambala ya anthu amene afunika chithandizo mwachangu ndi chakudya ndi over 44,000 boma loseliwa amene atakhale muna kuthandizika ndi thandizo limeneli. Ndeno ife kubwera kwa Vice President athu dziko lino Dr. Jane Ansah tili osangalala kwambiri kuti anthu amene wawa akhala ndi chakudya m'makomo mwawo chomwe mwina pakali pano samayembekezera koma ndi thandizo lopezekeratu lomwe litathandize kuti iwowo ndi akubanja kwawo athe kukhala ndi chakudya mu season imeneyi pamene anthu tikulima chakudya china choti tizathe kukolola mtsogolo. Akuluakulu amabungwe olimbana ndi HIV mdziko muno adandaula ndi kuchuluka kwa abambo omwe sakuonetsa chidwi potengapo gawo pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya AIDS mdziko muno. Akuluakuluwa anena izi ku Lilongwe pamwambo wokumbukira nthenda ya AIDS pa dziko lonse. Iwo ati abambo omwe amachita malonda mwachitsanzo mavenda ngakhalenso ogwira ntchito za manja ameka chidwi posaka ndalama kuposa kupita kuchipatala kukayezetsa ndi kusaka thandizo akapezeka ndi nthendayi. Beatrice Mwape wadza ndi ripotili. Amadzuka mamawa kukasaka chakudya cha pabanja pawo kuiwala thanzi lawo. Malipoti akuti abambo ambiri sapita kuchipatala ndipo amafuna thandizo pokhapokha zikavuta. Mneneri wa bungwe la anthu ochita malonda ku Lilongwe Amisheke Kazembe wati mavenda ambiri ali ndi chidwi chopita kuchipatala koma mtunda omwe amayenda komanso ndondomeko zomwe amayenera kutsata zimachedwetsa chidwi chawo posaka ndalama. Nthawi zina umadzakakamizika kupita kuchipatala koma mu nthawi imene tsopano thupira kuti tafoka loti nomwina kuchipatala akakufotokozera kuti mudachedwa mudakhala munamba nthawi yakuti bwezi zina zake zitatheka. Chifukwa chonena kuti ukulephera kupita kuchipatala chifukwa choganiza kuti timapeza kachakudya kalero. Zimenezo zimapangitsa kuti mwina matenda aja akule mthupi mwako mu nthawi imene unalekerera kuti usapite kuchipatala. Izitu akuti zikusokoneza ntchito yolimbana ndi matenda a AIDS mdziko muno. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NAC a Elias Chasukwa, ngakhale dziko lino likuchita bwino pa ndondomeko za 95 amuna akutsalirabe. Iwo ati ichi nchifukwa chake chaka chino ayika chidwi pa abambo ndipo ku Lilongwe analunjika kwa ochita malondawa. Tinanena kuti munthu akapezeka ndi HIV alangizidwe ndipo akakaokonzeka ayambe ma ARV pati pompo sono akadikira kuti adwale zikupezeka kuti no zikubweretsa mavuto ndi ambiri amene amakhala kubwera ndi mavuto amenewa kuti adwala ndi kuti ndazibambo ambiri mwina amene akumapezeka kuti akudumpitsa kumwa mankhwala ndazibambo. Mawu ake mfumu ya mzinda wa Lilongwe ya Peter Banda ati iwo agwirana manja ndi mabungwe poonetsetsa kuti zipangizo zogwiritsa ntchito poyeza kapena kupewa HIV zikupezeka mosavuta. Iwo atapeza malo m'misika oti pakhoza kumangidwa chipatala kuti mabungwe komanso achipatala adzikafikira. Tiyesesa kuti tapezere malo m'misika momo kuti azitha kupita ku kachipatala kamene kaja mosavuta chifukwa zipatala izi tili nazo zikuluzikulu zoti anthu aja nda business so amakhala ndi nthawi yopanga ndalama koma nthawi yopita kuchipatala imakhala yovuta chifukwa chamakiwa amene amakhala kuchipatala kuja. Mkulu wa bungwe la UNAIDS kuno ku Malawi a David Chipanta ati ngakhale dziko lino likuchita bwino kwambiri kuchepa kwa thandizo la zachuma kukhoza kukhudza ntchito zolimbana ndi AIDS. Apa iwo ati ndi chifukwa chake akufikira anthu m'malo momwe amapezeka monga m'misikamo kuti awadziwitse zakufunika kotsatira njira zopewera nthendayi. Kuona government mwamene nkalira pasogolo tili ndi chiyembekezo chabwino kuti Malawi angayese kugonjeza awa matenda pa HIV. Pamwambo akuluakuluwa anayatsa makandulo ngati njira yokumbukira anthu omwe anamwalira ndi nthendayi. Malinga ndi bungwe la NAC chiwerengero cha anthu omwe akutenga nthendayi ndi chokwera makamaka pakati pa atsikana. Bungwe lilatinso pofika mchaka cha 2024 abambo 5,200 mwa abambo 332,000 omwe ali ndi HIV anamwalira ndi matenda okhudzana ndi AIDS. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Ndipo kuchepa kwa mwayi opeza chisamaliro chokhudza kachirombo ka HIV akuti kukupitirira kusautsa ntchito yolimbana ndi vutoli mdziko muno. Dr. Noah Kayange ndiwo alankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wa chaka chino wokumbukira nthendayi pa dziko lonse. Zambiri mulipoti ili la Alofisha Fisher lomwe akuwerenga Ruth Chinangwa.
Dr. Kayange ati abambo sapita ku chipatala mokwanira kukalandira thandizo la zaumoyo pa nkhani ya matenda a HIV and AIDS poyerekeza ndi amayi. Iwo anati izi chomwechi kamba kuti abambo ambiri amadandaula ndi mitunda italiitali yomwe amayenda kuti apeze thandizo la zaumoyo. Kwambiri tikaonetsetsa mbali ya HIV chimavuta kwambiri ndichoti anthu amene akufunitsitsa zoti zichitike ndi amene akupereka upangiri amapezeka kuti sakukumana. Nthawi zambiri pali ma services oti akupezeka m'boma lathu la Blantyre lino koma anthu ena oyenera kuti awapeze ma services amene wasakuwapeza. Andizizi kuyetengera makamaka ndi theme ya chaka chino kuti tithandize azibambo makamaka kuti awapeze upangiri athandizidwa panja ndi HIV. Tikuona kuti azibambo ambiri akuvutika kupeza kuyelekeza ndi azimayi akafuna kuti athandizidwe, azibambo amavutika kwambiri kuti apeze chithandizo. Kupeza kuti ambiri azibambo amabwera ku chipatala zinthu zasokonekera kwambiri momwe tinakathandiza koyambirira. Ndipo ngati kuli zinthu zothandiza kuchinjiriza kuchepetsa kuti atenge HIV zimene pa chipatala timafunika tipange kuti ziyende mwansanga. Pamene kufika kuti tipatse mankhwala munthu omuchiritsa zimene zimayenera kubwera kumapeto. Mawu ake mkulu woona zaumoyo mu ofesi ya zaumoyo mboma la Blantyre Dr. Gift Kawalazira ati ali ndi malingaliro okhazikitsa kampeni yoyezetsa magazi kumisika, malo omwe lamowa komanso malo omwe anthu akugwirirako ntchito ngati mbali imodzi yochulukitsa malo oyezetsera kachirombo ka HIV. Ifeyo ngatogwira ntchito nkhani yonena kuti tipitise patsogolo nkhani yoteteza HIV and AIDS. Ikuthandiza kuti zinthu zichose ku chipatala zipite kumamidzi kumadera kumene anthu amapezeka. Chifukwa chake lero tinabwera pano mwambo umene tasapangira pano pa garaja ya K Motors kuti tatsimikizire anthu kuti kulikonse kumene muliko ife tilokonzeka kuti tibwere tikupezeni kumweko komanso tikuthandizeni. Chosangalatsa nchonena kuti masiku ano tsopano njira zozitetezera zilipo zambiri, munthu ukhoza kusankha njira imene ukufuna. Kuyambira njira yakalekale yakudziretsa ilipo mpaka na lero, komanso pali ngati za makondomu azibambo komanso azimayi zimenezinso zilipo anthu akuthandizika nawo, komanso kubwera mankhwala osiyanasiyana amene anthu akhoza kumwa kuti aziteteze matenda amene HIV and AIDS. Chaka chino tsikuli likumbukiridwa pamutu woti kukumbukira limodzi, kutsogolera limodzi, tonse tingathe kukweza ntchito yothana ndi matenda a HIV. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tieni tionenso mitu yake. President Mutharika komanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ali mdziko la South Africa. Abambo ambiri akuti sakuonetsa chidwi pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya AIDS mdziko muno. Ndipo nyumba ya malamulo yavomereza ndondomeko yatsopano ya chuma cha boma yomwe tsopano yafika pa 8.5 trillion kwacha. Takulandiraniso ku nkhani zathu mmawa uno. Tikupitiliza nkhanizi ndi nkhani yoti nyumba ya malamulo yavomereza kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufikira 2026 opanda kusintha kulikonse. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati ndiokondwa kuti nyumbayi yavomereza ndalama pafupifupi 8.5 trillion kwacha zomwe akuti chakwera kuchokera pa ndondomeko yakale yomwe nyumbayi inavomereza 8.08 trillion kwacha. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Pamene nyumba ya malamulo inakumana lolemba, nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka anamalizitsa zokambirana za kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026 yomwe anayibweretsa mnyumbayi pa 21 Novembala chaka chino. Potsatira izi, nyumbayi yavomereza kusintha kwa ndondomekoyi opanda kusintha kulikonse. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati aonjezera ndalama ku maunduna ndi nthambi zosiyanasiyana za boma zina, pomwe malo ena achepetsa chumachi kuti zilingane ndi masomphenya omwe ali nawo. Chimene ndingathe mwina kungowasimikizira Malawi ndichiona kuti ndalama zomwe zayikidwa budget tiyesa kuti zigwire ntchito bwino. Ndinda kale ndondomeko kumene makamba nkhani ya budget pa chimene tipangire. Komanso ndiwasimikizire kuti budget imene tapanga panopa tayikamo ndalama zomwe wani azatana tapanga kale spend.
komanso sikanatheka kuti maministries ena kapena madepartment ena angoyima. Mwachisanzo ku State House kunali 67 billion yonse inatha. Sikanatheka kuti president anyuwana amene akubwerawa kusakhale ndalama. Fanele kuti tikanaenda State House ena kusekedwa. Ku OPC ndalama zonse anamaliza pafupi 100%. Office ya Vice President anamaliza ndalama zonse ziche. Nyumba ya Malamulo yavomereza kusintha kwa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2025 kufika 2026 yomwe poyamba inali pa 8.08 trillion kwacha kufika pafupifupi 8.5 trillion kwacha. Malinga ndi nduna ya zachuma, ndondomekoyi ithandizira kuchepetsa mavuto omwe dziko lino likumana nawo komanso kuthandizira chitukuko m'magawo osiyanasiyana. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yoyamikira makampani omwe yati akuchilimika kuthandiza boma kulimbana ndi njala mdziko muno pamene ndalama zomwe atolera kuchokera ku makampani ndi mabungwe zadutsa 1.4 billion kwacha. Mwanamveka yankhula izi kampani ya Nyasa Tobacco itapereka 125 million kwacha ku ntchito yolimbana ndi njalayi. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri mu ripoti. Polandira chekechi mu mzinda wa Lilongwe, nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka anayamikira kampani ya Nyasa Tobacco komanso makampani ena omwe akuthandiza boma pa ntchito yothandiza anthu omwe ali pa chiopsezo choti atha kukhudzidwa ndi njala mdziko muno. Chiyambire ife kupempha ndalama kuti atithandize ku nkhani ya chakudya. Makampani akumalawi kuno atithandiza pafupi 1.4 billion. Ndalama zochuluka ndithu. Choncho private sector yathu phatikizapo Nyasa atithandiza ndalama imeneyi. Ndiye ife tiwathokoze a private sector fanya chithandizo chimenechi. Mwanamveka anati boma layika ndondomeko zosiyanasiyana zofuna kuonetsetsa kuti dziko latolera ndalama zokwanira komanso dziko lili ndi chakudya chokwanira. Upampando wa Nyasa Tobacco Company Aflitu Duhaiya ati thandizoli ndi mbali imodzi ya nsanamira za kampani yawo komanso kuthandiza anthu omwe ambiri ndi alimi omwe amachita nawo malonda afodya. Ndalama imeneyi sikuti tingoona value chabe komatu tikunena kuti Nyasa ikukhulupirira kunena kuti ndi chithandizo chimenechi tiseva mioyo yambiri anthu imene mwina inavutika kapena imene ikuvutika. Tikatero ndiye kuti dziko lathu likhala kupita pasogolo komanso tili ndi chikhulupiriro kuti ngakhale Nyasa ngati kampani ndiye kuti tikhala kuti tili ndi farmers ochuluka amene atigulitsenso fodya chaka chamawa komanso azibale awo. So ngati alimi athu ali osangalala tili ndi chikhulupiriro chonena kuti ngakhalenso Nyasa ichitanso bwino. Nduna ya zachumayi yatinso ifotokozera bwino momwe ntchito yotolera ndalama ikuyendera maka zofuna kuthandizira kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira ndi kuthandizanso omwe adakhudzidwa ndi ng'amba. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno. Tisanasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika komanso mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ali mdziko la South Africa. Abambo ambiri akuti sakuonetsa chidwi pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya AIDS mdziko muno. Ndipo nyumba ya malamulo yavomereza ndondomeko yatsopano ya chuma cha boma yomwe tsopano yafika pa 8.5 trillion kwacha. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Phoya. Mmawa opambana. Yapeka Jackpot on NBC TV1.
Get ready for exciting moments every Thursday and Friday with our special jackpot promotion. Stand a chance to win big. Don't miss out. Play anytime and any day. Draws will be done on Thursday and Friday. To enter, dial *43422*19#. Ticket price is 1,000 kwacha. The more you play, the more chances of winning. Join the fun, try your luck, and you could be our next lucky winner. This